א גוט מארגן דינסטאג פרשת ויקרא, היינט איז דינסטאג יום שנכפל בו כי טוב, היינט איז א גוטע טאג רבותי, איך ווייס נישט פונקטליך וואס, אבער איך פיל ווי היינט גייט זיין א גוטן טאג פאר יעדן איינעם, אז דו הערסט צו די שיעור זאלסטו וויסן, אפילו עס האט זיך אנגעהויבן מיט די לינקע זייט, ס'גייט גיין אויף די א מורא'דיגע beautiful טאג היינט, גייט זעהן beautiful surprises, און ס'איז אלעס א זכות פון דעם חק. so, זאלסט אריינשרייבן אויב ס'איז געווען, זאלסטו שרייבן ונושעתי איך בין געהאלפן געווארן, היינטיגע זאך איז דא אפאר גוטע נייעסן צו מודיע זיין וואס אפילו די בחורים ווייסן נאכנישט. און אויב עטס האטס נאכנישט געהערט דערפון זאלט עטס קלאטשן ווען עטס הערט דאס. די ערשטע זאך איז אז ס'איז דא אסאך מענטשן פון ענגלאנד וואס call ן אריין אונז, אונז call מיר אריין אונז הערן מיר די גאנצע שיעור, ס'קאסט אונז אפ שווערע געלטער ווייל דארטן צאלט מען מיט פונט, נישט מיט קיין דאלער, די דאלער איז טאקע גארנישט ווערט אבער די פונט, שטערלינג, די שטערלינג פונט, און זיי צאלן שווערע פונטן כדי צו קענען לערנען תורה, וואס איז זייער שיין, תורה תורת פיכם אף אזוי וכו', אבער זיי האבן געבעטן מ'זאל מאכן א hotline אין ענגלאנד. Guess what? Drum roll! שימי, לייג אריין drum roll! בררררר. Wow! ס'איז דא א hotline אין ענגלאנד! מ'גייט ארויף, יא. מ'גייט ארויף לייגן די number דא, און די phone number איז double o, whatever, ער דארף נישט מאכן די double o נאר פון דא, אבער קיינער פון דא גייט נישט וועלן call ן אהין, so ס'איז גוט. four four איז אויכעט פאר די וואס זענען פון דרויסן פון ענגלאנד, למשל איינער פון אנטווערפן וואס וויל call ן, four four three three zero three five o five seven nine three, ס'האט נישט קיין double, אה double four three three zero three five zero five seven nine three, דאס איז ענגלאנד. יעצט איז דא נאך א גוטע שטיקל נייעס, זענט גרייט? מענטשן פון ארץ ישראל האבן אויך complained, כאטשיג די שקל איז טאקע ווייניגער ווי די דאלער, אבער זענען בחורים אין ישיבה, זיי ווילן צו הערן די שיעור, זיי spend ן די גאנצע געלט וואס זייער טאטע געט זיי פאר בין הזמנים, פאר די זמן אויף די חק. מען הערט דיך, ביסט דא? אז וואס איז ארויסגעקומען א נייע זאך הערסט ר' פישל? ס'איז דא א hotline אין ענגלאנד, און ס'איז דא יעצט א hotline number אין ארץ ישראל. תגלויטש! אין אונזער הייליג לאנד איז דא א local phone number, ווער ס'וויל קען call ן דארטן, אויב איינער וויל דווקא פון דא אהין call ן, קען ער call ן o one one nine seven two, אבער דער וואס פון דארטן קען call ן seven seven eight five zero nine three zero six, מ'וועט עס לייגן אויפן דאס, און די טויגליך קען עס ארומשיקן פון דא און ווייטער אלע links וואס גייען ארויסגיין וועט מען צולייגן די צוויי numbers אויכעט, אז מענטשן פון locally פון ארץ הקודש און פון ענגלאנד און פון די גאנצע געגנט ארום קען call ן local. נאכדעם האב איך געוואלט מודיע זיין נאך א זאך, דער big picture פילט זיך אן פון טאג צו טאג, איך ווייס נישט ווען דאס גייט air ן די שיעור צו ס'וועט נאך זיין available אבער עטס קענטס נאך call ן, געב א call אריין ווייל ס'איז געשען א מורא'דיגע זאך, זייער אסאך מענטשן האבן גערופן קודם זיי ווילן book ן tickets, און זיי האבן געבוקט. נאכדעם געווען מענטשן וואס האבן געזאגט אונז קען מען נישט, איך וויל שיקן געלט. אין די זעלבע צייט געווען מענטשן, איך קען נישט צאמנעמען אזויפיל געלט, עס איז מיר שווער, איך האב נאר צאמגענומען 360. איז געווען די מענטשן האבן באצאלט פאר די אנדערע. היינט צופרי האב איך באקומען א phone call פון איינעם וואס זאגט, איך האב באשטעלט און פאר איין ticket, איך האב שוין געצאלט 500, אבער איך וויל געבן נאך א הונדערטער, ווייל פאר נאך א מענטש. So, און האבן געווען נאך איינער וואס האט גע call ט, איך וויל אויך, איך וויל צולייגן 180 דאלער, אז א צווייטער זאל קענען גיין. So דאס איז אלעס מענטשן וואס זיי ווילן אז אנדערע מענטשן זאלן אויך זיין א חלק פון דעם, so אויב דו האסט נישט די גאנצע דארפסט דיך נישט דערשראקן, שרייב אריין אין דעם form און click אריין, אבער ווי שנעלער, ווייל איינמאל ס'ווערט אנגעפילט איז ננעלו השערים, כ'קען נישט אריינפילן ביי code מער ווי די מענטשן. So מ'וועט לייגן דעם link און ער זאלסט אריינגיין אין דעם link ווי שנעלער אדער call ן דעם number פון דעם חק שיעור און אריינלאזן א message אדער שיקן א WhatsApp וכו' וכו' זאגן אז אונז וויל מיר ווילסט אריינגיין. אויב דו ביסט איינער וואס האט האסט זיך אריינגעשריבן, מ'האט דיך נאכנישט צוריקגערופן, האב נישט קיין מורא, ס'איז דא א רייע און ס'איז דא א ליסטע און די טויגליכע זענען אויף דעם ממש busy א גאנצן טאג, ס'גייט זיין אן unbelievable הערליכע event, כ'וועל אריינלייגן דא א קליפ, אונז זעמיר געווען נעכטן דארט און מ'איז אביסל ארומגעגאנגען, עטץ זעהן אביסל דארטן. לייג אריין. So ס'איז שווער צו גלייבן אז אין twenty twenty six געפינט זיך 90 מייל אוועק פון די United States א לאנד וואס איז קאמיוניסטיש דארטן, ס'איז געהעריגע קאמיוניסטן דארטן, מ'לעבט נאך דארטן אזוי ווי פאר 1956 פארוואס? ווייל ס'איז דא אן embargo און מ'קען נישט אריינברענגען דארטן פון אמעריקע גארנישט, so די קארן וואס זענען דארטן זענען נאך אלץ דארטן exactly אזוי ווי ס'איז געווען 1956 און פריער, ווייל ס'איז נישטא קיין נייע קארן. מיטן טרעף איך דארטן איינעם, ער קומט מיר צו, ער זאגט מיר, איך בין א איד, ער רעדט אויף אידיש, און איך גיי, וואס? זייט ווען ביסטו דא? מיין גאנצע לעבן. ווילסט הערן נאך? קום אריבער צו די big picture. שיין געווען! הערליך! So, אזוי דאס איז נאר א משל. ווייל דארט גייט זיין נאך שענער, ממש הערליכע מורא'דיגע beautiful פארנעם. גרייט זיך אן, דעם ראש חודש ניסן, החודש הזה לכם, ס'גייט זיין לכם ממש, ס'גייט זיין א beautiful אריינברענג צו דעם חודש ניסן, צו די בין הזמנים, די אלע בחורים וואס ווייסן נישט וואס זיי גייען טון בין הזמנים, קודם האסטו דריי שעה וואס דו האסט צו טון די בין הזמנים, נאכדעם פאר די נעקסטע צוויי דריי טעג וועסטו קענען רעדן וועגן דעם, און זאגן פאר אנדערע, און אויב ס'טאקע זאל זיין אזא פארלאנג, אפשר וועט מען עס מאכן נאך, אפשר וועט מען עס מאכן נאכאמאל, מיר זעען, דאס וויל איך נאכנישט מאכן אזוי. מ'רעדט שוין וועגן בין הזמנים, איז דא בין הזמנים א ישיבה אין בארא פארק וואס עפענט זיך אויף, א בין הזמנים ישיבה, ווי בחורים גייען קענען האבן access אזוי, מען הייבט זיך אן צופרי, הייבט עס אן, די ערשטע זאך 11 אזייגער גייט זיין א חק שיעור פון מיך אויפן גרויסן screen, די עולם גייט קענען מיטהאלטן דעם חק שיעור דארטן, live אין בארא פארק, מען קען זיך אריינשרייבן דארטן, ס'גייט follow ען ביי שחרית, און נאכדעם גייט עס זיין די MDY, ניין מיר האבן פרישטאג און נאכדעם MDY גייט זיין one fifteen, אלעס אויף fifty seven street ביי ר' מענדל קאף, און ווער ס'קען זיך ווער שרייבט זיך איין און ס'קומט יעדן טאג, גייט פאר free קענען גיין צו די car show פאר free. איר געדענקט די car show? איך אלס בחור פלעג מען לויפן צו די car show, איך מיין ס'איז די זעלבע זאך, דעמאלטס פלעגט עס זיין אין די Javits Center. Okay. נאכדעם האב איך אויך א זאך, די היינטיגע שיעור איז sponsored. נעכטן בין איך געווען ביי א שמחה, קומט צו צו מיר א בחור, נישט איין בחור, ס'איז צוגעקומען צו מיר אזויפיל מענטשן, ממש ווען איך דריי מיך אין public, זע איך וואס גייט פאר, ווייל ווען איך זיץ דא און איך זיץ אינדערהיים, איך זע נאר וואס גייט פאר אויף די views, אבער ווען איך גיי צווישן מענטשן, ס'איז ממש מבהיל לרע, ווי זאגט מען? מבהיל? וויאזוי? מבהיל על הרעיון. ווייל די amount פון מינע מענטשן וואס קומען צו צו מיר, א מענטש קומט צו צו מיר, you know I watch your שיעור, זאג איך, דו רעדסט אידיש? אזוי, זאגט ער, יא, איך קען א גוטער אידיש צו קענען. און עוד המדברים קומט צו צו איינעם און א צווייטער, און זאגט מיר, דיין שיעור איז זייער א פיינע שיעור. איך א, wow, דו אויך? מין קומט צו צו מיר איינער, און ער זאגט מיר אז ער נעמט care פון די events דארטן, ביי די חתונה, ער נעמט care פון high class events, און ער זאגט מיך, זאלסט וויסן יעדן טאג watch איך דיין שיעור, נישט די גאנצע ווייל איך קען נישט אייביג אנפילן די גאנצע, but יעדן טאג watch איך עס, און ער זאגט ער איז געגאנגען זאגן פאר די manager פון די hall, און די manager פון די hall, און ער האט געמיינט אז די manager פון די hall האט נאכנישט געהערט פון מיך אפילו, זאגט אים די manager קודם כל איך קען אים שוין פאר יארן לאנג, און נאכדעם כל איך watch די שיעור יעדן טאג. און נאכדעם צוקומען צו מיין אנדערע בחור און ער זאגט מיר יואלי איך הער צו די שיעור יעדן טאג, און זאלסט וויסן אז דיין זכות זיץ איך און איך לערן יעדן טאג, און נישט נאר דאס, איך האב שוין אנגעהויבן צו לערנען די גמרא די דף אויכעט, און איך האב שוין אנגעהויבן צו לערנען אנדערע לימודים, איך וויל דיך באדאנקען. און ער זאגט מיר, אזוי ווי אז ער געהערט וויפיל מענטשן האבן געהאלפן געווארן מיט דעם וואס האבן געלערנט אין חק, וויל ער זיין א sponsor. האב איך אים געזאגט, נו אדרבה, ער האט ארויסגענומען געלט פון טאש און ער געבט מיך עס, און ער זאגט מיר ס'זאל זיין א זכות פאר מיך, הייסט דוד אויבערמאן, און ער בעט מיך די דריי נעמען זאל איך דערמאנען, מלכה בת שמחה רות, רחל בת שמחה רות, דוד בת שמחה רות, דריי שמחות דעם זומער, אלעס ווייל מיר לערנען דעם חק. אזוי ווי איך האב עס פארציילט פאר ר' פישל, זאגט ר' פישל, guess what, כ'האב באקומען יעצט א message פון איינעם אז ער האט געלערנט פערציג טעג חק, און ער איז געהאלפן געווארן און געווארן א חתן. so, מ'האט שוין דא אין די ישיבה אויכעט זענען דא אפאר בחורים, איך האב זיי שוין געגעבן דא אפאר א ברכה ווייל היינט האט מען זיך פארגעקוקט אביסל פריער, ווער ס'וועט לערנען די זוהר היינט וועט זעהן אז ס'איז א גרויסע ענין חתונה צו האבן, און ממילא איז דא שטארקע ברכות וואס ליגן אין דעם, און בעזהשם דעם זומער גייט זיין דא, נאך פאר זומער, ווייל די זומער גייט מען שוין celebrate ן אסאך, so attention שדכנים, זיי גייען ווערן חתנים anyways, די שאלה איז נאר צו עטס וועט זיין די lucky ones צו זיין די שדכן. און וואס נאך? ס'האט מיך גערופן נעכטן איינער אז זיין טאכטער איז wheelchair bound, ס'הייסט זי קען נישט האבן קיין regular activities פון אנדערע, but זי איז זייער intelligent, זייער א קלוגע פרוי, און זי watch ט דעם שיעור שוין פאר וואכן לאנג יעדן טאג, און זי איז יונק אזויפיל ידיעות, און אזוי ווייט אז זי האט מיך געלייגט אויפן טעלעפאן, און זי האט מיך אנגעווינטשן מורא'דיגע שיינע ברכות, און זי האט מיך באדאנקט, especially אויף דעם חלק ווען מיר האבן גערעדט וועגן די bullying, ווייל זעט אויס זי האט עס פארשטאנען וואס דאס מיינט, און במילא איז עס מורא'דיג וויכטיג טעג, מ'דארף רעדן אסאך וועגן דעם נאך, און במילא וויל איך איר באדאנקן, און מ'זאל טאקע מתפלל זיין אז זי זאל זיי אייביג האבן כוחות, געזונטהייט, ברכה איידל בת שרה אירית. so, און וואס נאך האב איך געוואלט זאגן? אה! נאך א sponsor איז דא היינט, א ידיד נאמן וואס איך בין געווארן מיט אים ידידים שוין א לאנגע צייט צוריק, אבער especially לעצטנס זייט די חק, אז א איד וואס זיצט יעדן טאג און ער לערנט דעם חק, און ער איז ער איז א responsible פאר טויזענטער שעות פון ענגלישע תורה, פון לאנדאנער תורה, תורה וואס מען לערנט אין לאנדאן, פון חק, האט ער מזכה געווען זייער אסאך אידן, חוץ פון דעם וואס ער לייגט עס יעדן טאג אויף status, איז ער אויך busy ווי ער טרעפט מענטשן, איז ער ממש ווי א ambassador. פון אין ער איז דער בעסטער פון חק אין ענגלאנד. ער הייסט יאסי לויבער און זיין birthday איז געווען נעכטן, און לכבוד זיין birthday האט ער אריינגעשיקט אין די מוסדות, און די עיקר אויך לעילוי נשמת ר' משה בר רבי יעקב וואס איז געהייסן ר' משה ניישלאס איז געווען רב אין סקווער, און ער איז געווען דער רב, דער רב וואס האט געבויט די ערשטע הערליכע מקווה, וואס און ער האט געלערנט חק אויכעט, די הייליגע, יא דאס איז א מורא'דיגע זאך, ער איז געווען א גרויסער צדיק, געווען א אמת'ע אמת'ע איד, און עס איז געווען די שווערע צייטן ווען מענטשן האבן זיך גענומען קעגן מיין טאטן, און יעדער פרובירט נאר זיך ארויפצושטעלן אויפן וואגן קעגן אים, איז געווען ר' משה ניישלאס וואס האט געזאגט, אה בשום אין אופן נישט, מען טאר נישט אזא זאך גלייבן, מען טאר נישט, ער איז געווען זייער שטארק, ער איז געווען א אמת'ע אמת'ע איש, א א צדיק, א ישר מיט ישרות. so ר' משה ניישלאס איז געווען זיין יארצייט אויכעט יעצט, זאל זיין זכות פון אים, און מען רעדט שוין וועגן דעם, מענטשן זאגן מיך, נע, חק איז פאר עלטערע מענטשן, דאס האט זיך שוין געענדיגט, מען האט שוין געזאגט ותקום בעוד לילה, ווען ס'איז יעצט נאך פענסטער נאך פינסטער, ווען מ'האלט נאך יעצט אינמיטן גלות, ותתן טרף לביתה, וויאזוי בויט מען אויף דעם בית המקדש? וחוק, מען בויט מען לערנט חק, לנערי סעו, פאר די יונגע חברה, ס'איז נישט מער פאר די אלטע, ס'איז די יונגע חברה, וועט עטס מיינען נע ס'איז פאר די פשוטע אידן חק איז נאר, זאלטס וויסן ניין, ווען איך בין געווען ביי רבי אליקים שלעזינגער האט ער געזאגט ס'איז א גרויסע זאך אז מען לערנט חק, און ווען איך האב עס פארציילט פאר רבי פישל זאגט ער מיר וואס הייסט, באבא סאלי האט געלערנט חק, רב כדורי האט געלערנט חק, וועם נאך האסטו אמאל געשריבן, די ביאלע די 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 די. שינאווער רב גאלדשטיין חברה האט נאך נישט קיין pictures פון זיי. פון וועם האב איך pictures דא ווי זיי לערנען? די זווילער רבי דא אין מאנסי לערנט פאר חק. די באבובער רב, די ספינקער רב, אלע די גרויסע צדיקים זיי לערנען חק. אין חק ליגט אסאך זאכן, צדיקים פלעגן זאגן אז זיי לערנען חק באקומען זיי די תשובות וואס מענטשן האבן זיי געפרעגט פאר די מענטשן פרעגן ווער? די פשעווארסק לערנט חק? יעדן טאג לערנט ער חק. ס'איז א מורא'דיגע זאך. so במילא זאל מען טאקע זיך נישט דערשרעקן, און מ'זאל זיך אריינלייגן אין איינער וואס ס'הערט נאר אויס, די מענטשן זאגן מיר כ'הער אויס נאר די ערשטע 10 מינוט. הער מיך אויס, פרוביר עס אביסל, הייב אן צו לערנען. איינער זאגט מיך דיין זוהר איז אזוי קלאר, נאך מער ווי דיין חומש רשי. ער ווייסט נישט די secret פארוואס. כ'וועל עס מגלה זיין איין טאג אם ירצה השם. אבער ס'אמת. so ס'דא מענטשן וואס זיי skip ן גלייך, זיי ווילן אויסהערן דעם זוהר. און וואס נאך האב איך געוואלט דא זאגן? איך האב אזוי געשריבן אלע זאכן דא. שוין, איך מיין אז דאס איז אלעס פאר גענוג פאר היינט. און ווער ס'האט נאכנישט אויפגע sign ט אויף דעם big picture event, ס'פילט זיך אן. day three היינט. אה! יום ג' שנכפל בו כי טוב, היינט איז day three, רבותי, יעצט האבן מיר שוין היינט דריי sponsors, ווערטס נישט דערשראקן, ווי מער sponsors אלץ בעסער גייט די חק ווערן, אם ירצה השם אזוי ווי צו זען. היינט איז דינסטאג, היינט איז גרין, אזוי ווי מען קען זען דא אינעם הערליכן mug, ס'איז א גרינע, אין א גרינעם דינסטאג, אין א גרינעם דינסטאג, יעצט זעה איך כאפ איך שוין פארוואס, על פי קבלה, ווייל ס'איז דאס תפארת, לחיים. וואו, ס'איז שוין קאלט געווארן, וויאזוי קען וויאזוי איז עס געשען? אזא קרירות? okay, ווער קען זיך אריינפילן הייס וואסער אביסל? שכוח. so היינט איז יום ג' שנכפל בו כי טוב, דאס איז אלי באש, א' בית איז ג' צוזאמען, אלי באש שכוח פארן day three, און מערטשעם אלי האט האט געזאגט ער גייט מנדב זיין א website, א געהעריגע full fledged website פאר דעם שיעור, די עולם זאל קענען מיטהאלטן, ס'זאל זיין interactive, מערטשעם גלייך נאך דעם big picture גייט מען עס launch ן, מען ארבעט דערויף שוין אויף אויף קעסן כלים, but אלי האט נאר ליב צו טון זאכן מיט perfection, במילא וועט עס זיין טאקע perfect. לחיים און שכוח פאר די טויגליכע וואס ארבעטן זיך אן ביטער שווער צו קענען מאכן אז די event זאל זיין אויפן העכסטן פארנעם, שכוח אברהם יואל, איך טאר נישט, כ'ווייס נישט איך מעג זאגן די נאמען, but שכוח anyways. כ'האב נישט געטארט, כ'קען עס נאך אויסמעקן. יעצט מוז איך שוין אויסמעקן? נא לאז שוין, ס'גוט, attention שדכנים. און ר' מרדכי, און ר' חיים, און ר' פישל, און ר' אלימלך, און ר' שיע, און ר' ארי, און יא, יעדער איינער, שוין. יעצט האט יעדער איינער באקומען א phone call. מיט דיך געמיינט ווען מ'האט געזאגט ארי? ניין ס'דא נאך א ארי ביי אונז אין ישיבה. יא, כ'האב געמיינט ביידע ארי'ס. okay. זאגט די הייליגע תורה. ויקרא א', פסוק י א, גייט מען דא רעדן ווייטער וואס מען זאל טון מיט דעם קרבן, ושחט אותו, זאלסט אים שעכטן על ירך המזבח, אויפן זייט פון מזבח צפונה, אויפן צפון זייט לפני ה', פארן אייבערשטן, וזרקו, זאלסט א שפריץ מן אהרן, די זון פון אהרן, הכהנים, די כהנים, את דמו, זיין בלוט על המזבח סביב, אויפן מזבח ארום און ארום. ס'מיינט נישט צו זאגן מען לויפט ארום און ארום די מזבח און מען שפריצט, ס'מיינט נאר צו זאגן אז וזרקו איז צוויי שפריצעס, מען האט געשפריצט איין corner. וואס איז געווען מזרחית דרומית, און איינס איז געווען צפונית מערבית, און מען האט געשפריצט ביי די corner, עס איז געגאנגען פפפ. ס'איז אויסגעקומען אז אלע פיר זייטן זענען געווארן אנגעשפריצט. ויקוס יוסי על צידא דמטבחא צופינו, קדם השם, ויזרקון בני אהרן כהנא ית דמאי, זיי האבן געשפריצט דאס בלוט על מטבחא אויפן מזבח, וואס איז אויסגעקומען סחור סחור אויף אלע פיר זייטן. זאגט די פסוק ונתח אותו לנסכיו, און זאלסט זיי צושניידן אויף שטיקער לויט די גלידער, וואס הייסט, את ראשו זיין קאפ ואת פדרו, האט מען שוין גערעדט נעכטן, מיינט זאגן די פעטנס, האט שוין די רמבן געזאגט אז פדרו איז אותיות פרד, פרד, אה דאס איז אויך מיינע אין linguistics, ויפרד, וואס הייסט ויפרד? ווי זאגט מען ויפרד אויף מ'זאל, וואס טייטש? ווער ווייסט? להפריד? אפשיידן. ווי זאגט מען עס אויף ענגליש? יפרד? separate. separate, פרד, פדר, פדר. וואס די חלב שיידט מען אפ. וערך הכהן אויס, איינער מיט נאך נאך א ווארט, תרומה, תרומה, וואס מ'שוין עס איז נישט די וואך, but תרומה מיינט צו זאגן, וואס מיינט תרומה? אפשיידן, יא? אין ענגליש, trim, תרומה, to trim, trim, trim off. די עולם וועקט זיך אויף, מ'שיקט מיך אריין זאכן, ווייל איינמאל די מח ארבעט שוין אויף דעם, זעט מען עס א גאנצן צייט. וערך הכהן אותם על העצים, די כהן זאל אנרעכטן דארטן אויף די העלצער, אשר על האש וואס איז אויפן פייער, אשר על המזבח וואס איז אויפן מזבח, ויפלג יוסל לאבריי, מ'זאל צוטיילן די אברים, ואת רישא דאס קאפ, ואת תרבי, ויסדר כהנא יעשו און די כהן כהן זאל עס מסדר זיין, על האש אויף די האלץ, על האש עשו, וואס איז אויפן פייער, דעל מטבחה, וואס איז אויפן מזבח, פסוק י ג, והקרב, און די אינעווייניגסטע, וואס מיינט דאס, די קישקעס? וכל קרבי און די גאנצע קישקעס, וויאזוי גייט עס, וכל קרבי? מיט די גאנצע קישקעס, מען זאל דינען דעם אייבערשטן מיט וכל קרבי שם קדשו, והקרב, איך האב געטייטשט דעם וכל קרבי את שם קדשו איז ראשי תיבות קישקע, יא? וכל קרבי את שם קדשו, קישקע. והקרב, זעסטו מורא'דיג, א בדחן טראכט funny, ניין? וועגן דעם הייסט ער א בדחן. והקרב, והכרעיים, זיינע קניען, ירחץ, זאל ער אפוואשן במים מיט וואסער והקריב הכהן, און דער כהן זאל עס מקריב זיין את הכל, אלע זאלן מקריב זיין, דא רעדט מען פון א עולה, יא? והקטיר המזבחה, און ער זאל ער זאל עס מקטיר זיין, ווי זאגט מען מקטיר אויף ענגליש, אויף אידיש? דעמפן, ניין? עס מקטיר זיין המזבחה אויפן מזבח, עולה היא, ס'איז א קרבן עולה, דאס איז אינגאנצן אשי, ס'איז א פייער אפפער, אפפער פלעגט מען זאגן אין אונזער חדר, פייער אפפער, א offering. א offering, א פייער offering, א פייער קרבן, ריח ניחוח, א געשמאקע גערוך להשם פארן אייבערשטן, וגבו וכרעיו יחלב במיו, ויקרב כהנא את כולה, ויסג למטבחא, עלתו היא דאס איז א עולה קרבן דמתקבל באהבה קדם השם. שני, פסוק י ד, ומן העוף, וואס איז אויב ס'איז פון די עופות, עולה אן עולה, קרבנו זיין קרבן להשם צום אייבערשטן, והקריב זאל מקריב זיין מן התורים פון די טערקל טויבן צו די עלטערע, או מן בני היונה דאס איז פון די יונגע טויבן, את קרבנו, זיין קרבן, ומן עוף העלתו קרבנו קדם השם, ויקרב מן שפניניו, או מן בני יונה, את קרבנו. והקריבו הכהן אל המזבח, דער כהן זאל עס דערנענטערן צום מזבח, ומלק את ראשו, ער זאל דערווערגן זיין קאפ, און שטיי מיר שוין, מ'האט שוין געלערנט, מ'גייט מיט די נעגל, מ'גייט אריין פון די back אויפן מזבח, און ער קוועטשט אויס די בלוט, והקטיר המזבח, און עס מקטיר המזבח, ונמצה דמו, און ער קוועטשט אויס די בלוט על קיר המזבח, אויפן וואנט פונעם מזבח. ויקרבנו כהנא למטבחא, וימלק את רישא ויסר למטבחא ויסמיץ דמיה על כותל מטבחא, אויפן וואנט פונעם מזבח. זאגט דער הייליגער נביא ישעיה הנביא, זאגט אונז ווייטער דא מוסר, און ער זאגט צו די אידן אלע גוטס וואס וועט קומען אויף זיי, אויב זיי וועלן זיך צוהערן צו די ווערטער פון הייליגן באשעפער, און ער רעכנט אויס אלע גוטס וואס גייט ווערן אין די צייט פון די גאולה, מען האלט שוין יעצט דארטן, די אידן וועלן באגליקן, זיי וועלן זען א ריזיגע שפע, און אלע פעלקער וועלן נאר וועלן ווערן נענטער צום אידן. און ער ווארנט אבער די אידן אין די נאמען פונעם אייבערשטן אז מען זאל אנהאלטן די אמונה נאר אין באשעפער אליינס, ווייל ס'איז דא א באשעפער אויף דער וועלט, און אלעס טוט ער פירן, ס'איז דא א באשעפער אויף דער וועלט. און אן איינעם טוט זיך גארנישט פירן. מען זעט דאך יעצט די אלע אנטיסעמיטיזם וואס גייט פאר, ס'איז נאר אויפצובויען ווי גרויס די ניסים וועלן זיין, ווייל אויב ס'איז plain ע כ'האב אייביג געטראכט אזוי, ווייסט, plain אמאל פלעגט מען זאגן אז די גוים גייען ווערן באשטראפט און די אידן גייען ווערן, איך טראכט וואס האט דער גוי שוין געטון, ער טוט זיך זיין אייגענע ביזנעס. די מער דער גוי ווערט רשע, די גרעסער די שמחה וועט זיין ווען ער וועט כאפן זיין מפלה. און די גוים וואס זאלן טון גוטס און זאלן זיין נאנטער און זיך אננעמען פאר די אידן, זיי וועלן ווערן נענטער און זיי וועלן באקומען א מורא'דיגע שכר פאר דעם. שוין, לאמיר אריינגיין דא אין די נביא, ישעיה הנביא, מ ד, פסוק ג', כי אצק מים על צמא, אזוי ווי איך, דער אייבערשטער, גיסט וואסער אויף א דארשטיגע לאנד, ונוזלים על יבשה, און פליסיגע וואסער געב איך אויף די ערד, אצק רוחי, וועל איך געבן, וועל איך אויפגיסן דארט מיין רוח, מיינט צו זאגן די נבואה, על זרעך אויף דיינע קינדער, וברכתי מיין ברכה על צאצאיך אויף דיינע אייניקלעך. און אין יענער צייט, ווען עס וועט קומען די צייט פון משיח, עט עטס זען דעמאלטס ווי עס גייט אנקומען צוריק, מענטשן וועלן וועלן ווערן גרים, מענטשן וועלן וועלן ווערן נענטער צו דעם, הרי כמדה מתיהבן מיא על ארבע סחבנא ומתנגדין על יבשתא, כן אתן רוח קדשי על בנך, וברכתי על בני בנך, דיינע אייניקלעך, דיינע קינדער, ס'טייטש אונזערע generation יעצט, גיימיר אנהויבן צו זען מורא'דיגע זאכן. וצמחי בבין חציר. און ס'וועט אויפשפראצן אזוי ווי וואקסן, אזוי ווי עס וואלט געוואקסן צווישן גראז, כערבים על יבלי מים, אזוי ווי ביי די ערבות, ווער ס'איז אמאל געווען ביי די טייכן זעט מען ווען ערבות וואקסט, wow, איינמאל ער וואקסט, דאס איז רבי אלענקלי פלעגט מיך זאגן ס'איז א גוטע investment פאר דיין יונגעלע, זאג מיר איינפלאנצן איין קליינע ערבה'לע, און ס'איז זיך מזרבה, ס'וואקסט אזוי סאך, נאכן ערב הושענא רבה קענסט עס פארקויפן פאר גרויס געלט, especially די לאנגע ריזיגע. מתרבין צדיקיא רקיחין נפקין מכלבלבי עשב, כאילן דמשלח שרשוי על נקדן דמיא. זאגט די פסוק ווייטער זה יאמר לה' אני, די צדיקים וועלן זאגן איך בין אייביג געווען צום אייבערשטן וזה יקרא בשם יעקב, און ער און די יונגע וועלן זאגן איך בין איך בין דער נאמען פון יעקב וזה יכתוב ידו לה' ובשם ישראל יכנה, אלע וועלן פרובירן צו זיך אנרופן אז זיי זענען די קינדער פונעם יעקב פונעם אייבערשטן, דן יעמוד דכלייד ה' אנא ודן יצלם בשם יעקב, ודן יקרב קרבני כבוד ה' בשמו לישראל יזכורי, כה אמר אדון שם מלך, ווי גייט עס? אני ראשון ואני אחרון, און ברוד אנקים, כה אמר ה' מלך, נישט דער, מלך ישראל, אני ראשון ואני אחרון, ומי בלעדי אין אלוקים, אוי ומי בלעדי אין אלוקים, ומי בלעדי אין מלך ישראל, מלך ישראל וגואלו. מלך, דער קעניג פון ישראל, מלך ישראל, אני ראשון, השם צבאות, ראשון ואני אחרון, אדון שם, איך בין דיין באשעפער, צבאות פון אלע הערשאפטן. אני ראשון, איך בין דער ערשטער, ואני אחרון ביזן סוף, ומי בלעדי מיר, אין אלוקים, אין עוד מלבדו, ומי בלעדי אין אלוקים, אוי ומי בלעדי אין אלוקים, ומי בלעדי אין אלוקים. ר' משה גאלדמאן געמאכט אזעלכע שיינע ניגונים. ווען איז זיין יארצייט? אויך יעצט ערגעץ, ניין? אדר, ניין? שוין געווען? איך געדענק אים נאך, איך פלעג מיט אים זינגען אמאל. אה, געווען א עכטע נשמה גבוהה. okay. כדנן אמר השם מלכי ישראל ופורקי השם צבקות אנו אידן מקלמן, אף על מעל מאי אודי לעינין, ובר מני לית אללה. ס'איז נישטא קיין אללה אנדערש. ס'איז נישטא קיין גאט חוץ פונעם אייבערשטן. ומי כמוני יקרא ויגדהו. ווער קען זיך אנרופן אז ער איז אזוי ווי מיר, ויגידהו ויערכהו לי משימי עד עולם, און ווער קען זאגן און מיך אויסרעכענען אלע וואס איז געשען, וואס איך האב באשאפן פון די וועלט און די גאנצע וועלט, ואותיות און אלע צייכענעס, אלע מופתים, אותיות און מופתים, ואשר תבואנה וואס גייט געשען, יגידו למה קענען מיך זאגן וואס גייט געשען דא? דאס איז דאך אלעס נארישקייטן מענטשן ארום, זיי רעדן זיך איין, דאס איז דאך נאר דא איין גאט, און מינקע און מינקע וואס האט יראינה וחבינה וסדרינה כדמי, בשביעית עמא דמן עלמא דעשיין און דעסידן, וואס גייט געשען למעשה, יכוון לנו, ווער קען דאס אלעס זאגן? זאגט די הייליגע משלי, שלמה המלך זאגט אין משלי, כ"א, כ"ה, תאוות עצל תמיתני, א מענטש וואס איז א פוילער, at the end of the day וואס געשענט איז, דו ביסט lazy, you only gonna lose, א lazy איז א loser. פארוואס? ער חלומ'ט א קלוץ, ער שלאפט א קלוץ, א קלוץ, ער שלאפט א חלומ'ט א קלוץ. ער שטייט אויף צופרי, וויאזוי איז געווארן טונקל אזוי שנעל? העלא? אני, האסט געטון עפעס ביזנעס היינט? נע, איך בין אזוי מיד געווען, איך האב נישט קיין כח. למעשה וואס געשען צום סוף? אה, דו בלייבסט אן גארנישט. כי מענה ידיו לעשות, זיינע הענט טוען נישט קיין מלאכה ווייל ער איז זייער lazy, איז במילא he doesn't do anything בלייבט ער חוזק. כל היום יתאוה תאוה, א גאנצן טאג גליסט דער פוילער, ער גליסט נאר, אבער וצדיק יתן, און דער צדיק געבט אים, ולא יחשוך, און ער פארמיידט זיך נישט, דער צדיק וועט אים געבן אפילו, ער האט רחמנות אפילו אויפן פוילער. זבח רשעים תועבה, ווען די רשעים ברענגען א קרבן איז עס זייער פארמיאוסט פארן אייבערשטן, אף כי בזימה יביאנו, אוודאי נאך ווען ער ברענגט עס מיט שלעכטע, מיט bad intentions, בזימה. עד כזבים יאבד, א פאלשע עד וועט פארלוירן גיין, ואיש שומע לנצח ידבר, און א מענטש וואס הערט צו צו וואס שטייט אין תורה, לא תענה ברעך עד שקר, לנצח ידבר, ער וועט רעדן פאר אייביג. העז איש רשע בפניו, ווען א מענטש איז אין צארן, א רשע, קענסטו זען בפניו זיין face, ווייל ער איז, ער ווייסט נישט ווי זיך איינצוגעבן, ער ווערט אויפגערעגט, wow wow, וועגן דעם האדם ניכר בכיסו בכוסו בכעסו, ווען איינער איז אין כעס און ער צולאזט זיך און ממש ער קען נישט צו זיך קומען און זעסט אויף אים אז ער איז משוגע געווארן, זאלסטו וויסן אז דער טויג נישט. העז איש רשע בפניו. וישר, איינער וואס איז א גלייכער מענטש, הוא יבין דרכו, ער ווייסט ווי אזוי זיך אן עצה געבן אפילו ווען מען rage ט אים און rage ט אים, ער ווייסט ווי זיך אן עצה געבן אן דעם זאל ווערן אין כעס. זאגט די הייליגע משנה, מסכת כתובות, פרק ח', היינט גייען מיר אונז לערנען וויפיל משניות? אכט משניות. so לאמיר אריינגיין. האשה, א פרוי, שנפלו לה נכסים, זי באקומען פארמעגן דורך א ירושה אדער דורך מתנה, עד שלא תתארס נאך פאר זי איז געווארן נתארס, דאס הייסט אמאליגע צייטן איז געווען אירוסין, ס'איז געווען נישואין, א מענטש איז געווארן א כלה, איז שוין געווען א שטיקל א ווייבעלע, but נאכנישט געוואוינט צוזאמען מיט די מאן, און שפעטער געווארן נישואין. מודים בית שמאי ובית הלל, שמוכרת ונותנת וקיים, זי קען עס פארקויפן, זי קען עס אוועקגעבן, און ס'בלייבט דארטן, ווייל ס'איז נאך אירס completely. ווייל די חכמים האבן געזאגט דעמאלטס אז ווען ס'קומט צו די finances פון א family איז עס ליגט עס אויפן מאן, א מאן ליגט אז ער זאל נעמען care פון די finances, ער דארף באצאלן די bills, און אלע income וואס קומט אריין איז איז איין קאסע, ער נעמט care פון אלעם. וואס איז טאמער זי איז נאך א כלה, זי איז נאכנישט געווארן חתונה געהאט, דעמאלטס איז עס נאך איר, זי באקומען עפעס, דעמאלטס קען זי נאך זיך ארומשפילן דערמיט, זי קען invest ן, זי קען עס פארקויפן, זי קען עס אוועקגעבן, אבער די סעקונדע ווען ס'ווערט שוין נפלה משנתארסה, אויב זי איז שוין געווען א כלה, דעמאלטס איז שוין דא א שטיקל bond צווישן די צוויי, דארף שוין די קאסע ווערן established. בית שמאי אומרים תמכור, ובית הלל אומרים לא תמכור. בית שמאי זאגט זי קען עס נאך פארקויפן, בית הלל זאגט ניין, לאז עס שוין זיין די קאסע פון אים. אלו ואלו מודים, ביידע זענען מודה שאם מכרה ונתנה, אויב איז עס שוין פארקויפט און עס איז שוין אוועקגעגעבן, קיים, בלייבט עס אזוי, מען קען עס נישט ארויסגיין און ארויסשלעפן פון דעם פון דעם קונה וואס איז געקויפט. אמר רבי יהודה, אמרו לפני רבי גמליאל, הואיל וזכה באשה לא יזכה בנכסים, וויבאלד ער האט זוכה געווען צו א פרוי זאל ער נישט זוכה געווען צו די נכסים, אמר להן על החדשים אנו בושין, אלא שאתם מגלגלין עלינו את הישנים, דו ווילסט די אלטע deals האבן געמאכט זאל מען זאל מען אוועק נעמען, זיי באקומען נאך פאר די חתונה. במילא ר' גמליאל זאגט אז אלעס וואס מ'פארקויפט פאר די חתונה איז א רעגולער פארקויף און די מאן קען עס נישט אראפנעמען אוועקנעמען פון די קויפערס. נפלו לה משנישאת, אויב זי האט באקומען די אלע פארמעגן פון ווען זי האט חתונה געהאט, אלו ואלו מודים, סיי בית שמאי און סיי הלל זענען מודה, שאם מכרה ונתנה, אויב זי האט עס יא פארקויפט אדער געגעבן א מתנה שהבעל מוציא, דעמאלטס איז בעל הבית איז מאן בעל הבית און במילא קען ער זאגן איך האב נישט געהאט קיין איך האב נישט געוואלט אז דאס זאל ווערן פארקויפט because איך האב געהאט אנדערע deals מיט דעם, במילא האט ער די רעכט ער זאל עס ארויסנעמען מיד הלקוחות פון די מתנה נעמערס אדער פון די קויפערס. עד שלא נישאת, אויב זיי באקומען נאך א פאר זי חתונה געהאט, ונישאת און נאכדעם האט זי חתונה געהאט, ר' גמליאל אומר אם מכרה ונתנה, אויב זי האט פארקויפט אדער געגעבן א מתנה וקיים איז שוין געווארן באשטעטיגט. און רבי חנינא בן עקיבא אמר לפני ר' גמליאל הואיל וזכה באשה, אויב דער מאן האט זוכה געווען אין די פרוי, און נאכדעם וואס מקדש געווען איז געווארן זיין ווייב, לא יזכה בנכסים זאל ער דען נישט זוכה זיין אין די פארמעגנס וואס זי האט באקומען? אמר להן, האט רבי גמליאל געזאגט צו זיי, על החדשים אויף די נייע פארמעגן וואס די פרוי האט באקומען, אנו בושין שעמען זיך, מען האלט אז אויב זי פארקויפט, קען זי איר מאן צוריק אפנעמען פאר די פארקויפער, אלא שאתם מגלגלין עלינו, ווילט עטס נאך ארויפלייגן אויף אונז את הישנים די אלטע פארמעגן וואס זי האט שוין באקומען נאך פאר די חתונה נאך מקדש זיין? האלט ער ניין דאס איז בלייבט די משנה בית. ר' שמעון חולק, ר' שמעון מאכט א חילוק בין נכסים לנכסים, ס'איז דא צוויי מיני פארמעגן, נכסים הידועים לבעל, די פארמעגנס וואס די מאן ווייסט פון זיי, לא תמכור, זאל זי נישט פארקויפן, ואם מכרה ונתנה, און אויב זי האט עס יא פארקויפט, אדער זי האט עס געגעבן א מתנה, בטל, איז עס בטל, דאס מיינט די מאן קען עס צוריק נעמען. שאינו מודיע לבעל, דאס איז certain פארמעגן וואס די מאן ווייסט אפילו נישט וועגן זיי, לא תמכור זאל זי נישט פארקויפן, ואם מכרה ונתנה, און אויב זי האט עס יא פארקויפט און געגעבן א מתנה, קיים, בלייבט עס יא און מען קען עס נישט אוועק נעמען. משנה ג', נפלו לה כספים, אויב די פרוי האט באקומען נאך די חתונה א ירושה אדער א מתנה, געלט, ילקח בהן קרקע, דארף מען מיט דעם קויפן אן investment א קרקע, והוא אוכל פירות, די מאן קען נוצן די פרוכט, די פירות, די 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 הכנסה וואס קומט אריין פון דעם, אבער די ערד בלייבט אירס, דאס טייטשט ס'באלאנגט נישט פאר אים. פירות, אויב זיי באקומען פרוכט התלושים מן הקרקע, וואס זענען אפגעריסן פון די ערד וילקח מהן קרקע, זאל מען פאר זיי קויפן ערד, והוא אוכל פירות. והמחוברים בקרקע, אויב זיי באקומען פרוכט וואס זענען נאך באהאפטן צו די ערד, אמר ר' מאיר, שמין אותן, מען שאצט זיי די ערד אפ, כמה יפין, וויפיל זענען ווערד בפירות צוזאמען מיט די פרוכט וכמה יפין בלא פירות. והמותר, די איבריגע, ילקח בהן קרקע זאל מען קויפן ערד, והוא אוכל פירות. וחכמים אומרים המחוברים לקרקע, די פרוכט וואס זענען באהאפטן צו די ערד שלו, באלאנגען צו אים, והתלושים מן הקרקע וואס ווערט אפגעריסן פון די ערד, שלה באלאנגט צו איר, וילקח בהן קרקע און פון דעם זאל מען קויפן פאר די ערד, והוא אוכל פירות און ער קען עסן די פירות פון דעם. משנה ד', רבי שמעון אומר, מקום שיפה כח בכניסתו, א פלאץ וואס איז בעסער די כח פון אים, וואס טייטש פונעם מאן, ווען ער גייט חתונה מיט איר, הורע כח ביציאתו, ווען ער גייט ארויס איז עס ערגער זיין כח, איז עס שווערער פאר אים, מקום שהורע כח, א פלאץ וואס איז שווערער געווען פאר אים, בכניסתו ווען ער האט חתונה געהאט מיט איר, יפה כח איז בעסער פאר אים, ביציאתו ווען מען גייט ארויס. איז די משנה מפרש, פירות המחוברים לקרקע, אויב ס'זענען געווען פרוכט וואס זענען באהאפטן צו די ערד, נישט אפגעריסענע. בכניסתו ווען ער חתונה געהאט, שלו באלאנגט צו זיי, באלאנגען זיי צו אים. וביציאתו ווען ער געט איר, שלה באלאנגט צו איר. והתלושים מן הקרקע, אויב עס זענען געווען אפגעריסן פון די ערד בכניסתו, שלה, וביציאתו ווען ער גייט ארויס מיט איר, שלו, איז פאר אים. משנה ה', נפלו לה, אויב די פרוי האט באקומען נאך די חתונה א ירושה אדער מתנה, עבדים ושפחות זקנים, אלטע קנעכט אדער דינסטן, ימכרו זאל מען זיי פארקויפן וילקח בהן קרקע, מען זאל קויפן מיט דעם ערד, והוא אוכל פירות, און דער מאן קען עסן די פירות פון דעם. רבי שמעון גליל אומר לא תמכור, מען דארף נישט פארקויפן, מפני שהן שבח בית אביה, ווייל דאס זענען די חשיבות פון די טאטנ'ס הויז. ס'איז נישט סתם א זאך, ס'האט א, ס'האט א, א, וויאזוי הייסט עס נאר ווען מען, זי וויל זיך נישט שיידן פון דעם, ס'האט א, וויאזוי הייסט עס ווען מען רופט עס אן? וויאזוי? דאס איז, ניין, ניין, ווען ער האט עפעס פון די טאטנ'ס הויז, ס'איז זייער, עס איז זייער, ער באהאפטן צו דעם, ס'איז מיין טאטנ'ס קנעכט, איך וויל עס נישט פארקויפן יעצט, ס'נישט קיין, ס'איז נישט קיין פארמעגן, ס'איז מער, ס'איז ווי איך בין connected, ס'האט עפעס א, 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 א special feeling, איך, איך, ס'איז מיר ארויסגעפאלן די ווארט פון דעם. איך בין connected צו דעם, אזוי ווי א מענטש האט, נישט nostalgia, ס'איז א מין. ווען א מענטש האט עפעס א אייטעם פון זיין טאטע אדער פון זיין מאמע, ער איז זייער connected צו עס, ממילא איך וויל נישט אוועקפארקויפן, ווייל imagine איינער האט א jewelry פון די טאטע, פון די מאמע, אה פארקויף עס, וואס הייסט פארקויף עס, ס'איז מיין מאמע'ס, ס'איז ביי מיר חשוב'ער ווי וויפיל א שאצער גייט אפשאצן פון דעם, ממילא איך וויל נישט. נפלו לה אויב זיי באקומען זיתים און גפנים זקנים, אלטע olives אדער וויין גערטנער ביימער, ימכרו לעצים, זאל מען זיי פארקויפן און נוצן די האלץ, וילקח בהם קרקע, מען זאל קויפן פאר זיי ערד והוא אוכל פירות. רבי יהודה אומר לא תמכור מפני שהן שבח בית אביה אויך די זעלבע זאך. המוציא הוצאות על נכסי אשתו, הוציא הרבה ואכל קמעא, סיי ער האט געגעבן אסאך געלט און סיי ער האט געגעבן ווייניג, קמעא, ואכל הרבה, ער האט ארויסגעגעבן אביסל און געגעסן אסאך, מה שהוציא הוציא, מה שאכל אכל. הוציא, אויב ער האט ארויסגעגעבן ולא אכל און גארנישט געגעסן, ישבע זאל ער שווערן כמה הוציא אויב ער האט ארויסגעגעבן, ויטול און עס קען עס צוריק נעמען. משנה ו', שומרת יבם, שנפלו לה נכסים, מודין בית שמאי ובית הלל שהמוכרת ונותנת, וקיים, זי קען פארקויפן אדער געבן, וקיים, און ס'בלייבט באשטעטיגט. מתה, אויב איז די יבמה געשטארבן, מה יעשה בכתובתה, וואס זאל מען טון מיט די כתובה, ונכסים הנכנסים ויוצאין עמה, און מיט די פארמעגן וועלכע גייט אריין מיט איר און ארויס פון דער בית שמאי אומרים, יחלוקו, זאלן זיך צעטיילן יורשי הבעל, די יורשים פון איר מאן, עם יורשי האב, מיט די יורשים פון איר טאטע. בית הלל אומרים, נכסים בחזקתן און פארמעגן זענען אין זייער חזקה, אזוי ווי זיי זענען ביז יעצט געווען, כתובה, די כתובה בחזקת יורשי הבעל. נכסים הנכנסים ויוצאין עמה, בחזקת יורשי האב. משנה ז', הניח אחיו מעות, איינער איז געשטארבן אן קינדער און האט איבערגעלאזט א ווייב וועלכע האט חתונה געהאט מיט זיין ברודער די יבם, און דער געשטארבענער ברודער האט איבערגעלאזט געלט, ילקח בהן קרקע זאל מען פארקויפן ער והוא אוכל פירות און ער, דער יעצטיגער מאן, די יבם זאל עסן פון דעם פרוכט. פירות התלושים מן הקרקע האט איבערגעלאזט פרוכט וואס זענען אפגעריסן פון די ערד, ילקח בהן קרקע והוא אוכל פירות. המחוברים בקרקע, אמר ר' מאיר, שמין אותו כמה היפין בפירות, וכמה היפין בלא פירות, והמותר ילקח בהן קרקע, והוא אוכל פירות. וחכמים אומרים חכמים זאגן פירות המחוברים בקרקע שלו, והתלושים מן הקרקע כל הקודם זכה בהם, קדם הוא, אויב דער מאן די יבם האט זיי גענומען פריער, זכה האט ער זוכה געווען, קדמו הוא, אויב זי גענומען פריער, ילקח בהן קרקע, והוא אוכל פירות. כנסה, נאכדעם וואס דער יבם האט חתונה געהאט מיט איר, מיט די אלמנה פון זיין ברודער וואס איז געשטארבן אן קינדער, און האט אים מייבם געווען, הרי כאשתו לכל דבר, און ובלבד שתהא כתובתה, איר כתובה איז גאראנטירט על נכסי בעלה הראשון. משנה ח', לא יאמר לה, א יבם וואס האט חתונה געהאט מיט די יבמה, און נעמט איבער די ברודער'ס פארמעגנס, קען נישט זאגן צו איר, צו די יבמה, הרי כתובתך, דא האסטו דיין כתובה, מונחת על השולחן ס'ליגט אויפן טיש. אלא כל נכסיו נאר אלע זיינע פארמעגנס אחראין לכתובתה, זענען responsible פאר איר כתובה. מ'טאר נישט פארקויפן קיין זאך פון די פארמעגנס, וכן די זעלבע זאך איז ביי א רעגולער פרוי, לא יאמר אדם לאשתו, הרי כתובתך מונחת על השולחן, דא האסטו דיין כתובה געלט ס'ליגט אויפן טיש, אלא כל נכסיו נאר אלע זיינע פארמעגנס אחראין לכתובתה, זענען פארארדנט פאר איר כתובה. גירשה, אויב ער האט איר גע'גט, אין לה אלא כתובתה, החזירה, אויב נאכן גט האט ער איר צוריק גענומען, הרי ככל הנשים אזוי ווי אלע אנדערע פרויען ואין לה אלא כתובתה בלבד. זאגט די גמרא מסכת כתובות דף פ ב עמוד ב', החזירה, אויב זי האט עס צוריק גענומען, הרי ככל הנשים האט מען געזאגט דא, מאי קא משמע לן תנינא, המגרש את האשה מחזירה, האט מען געלערנט דעם איינער גט זיין פרוי און ער נעמט איר צוריק, על מנת כתובה ראשונה מחזירה. מהו דתימא אשתו היא דהוא כתב לה כתובה מיניה, אבל יבמתו דלא כתב ליה, היכא דגירשה ואהדרה אימא כתובתה מיניה, דקא משמע לן אז ס'איז די זעלבע idea. אמר רב יהודה, האט רב יהודה געזאגט בראשונה, היו כותבין לבתולה מאתים ולאלמנה מנה, מען פלעגט שרייבן פאר די פאר די פאר די פאר א בתולה 200 זוז, ולאלמנה מנה, וועגן דעם וועגן דעם רופט עס אלמנה, אל אלמנה, ווייל אים געבט צו נאר א מנה, והיו מזקינין, און זענען עלטער געווארן, ולא היו נושאין נשים, און זיי האבן נישט געוואלט חתונה האבן, זיי האבן נישט חתונה געהאט מיט קיין פרויען, ווייל די פרויען האבן נישט געוואלט חתונה האבן מיט זיי, ווייל זיי האבן געזאגט, אז אויב די מאן וועט שטארבן, אדער ער וועט איר גט'ן, וועלן די יורשים באהאלטן די געלט פון זייער ירושה, און די פרויען וועלן נישט האבן פון וואו איינצומאנען די כתובה. עד שבא שמעון בן שטח, ותיקן האט געמאכט א תקנה, אז וואס? כל נכסיו אחראין לכתובתה, אלע פעלדער פון א מאן קען מען אריין, ווי הייסט עס, lien ען, מען לייגט א lien אויף זיי, פאר די כתובה פאר זיין ווייב. תניא נמי הכי, דאך געלערנט א ברייתא, בראשונה כותבין לבתולה מאתים ולאלמנה מנה, והיו מזקינין ולא נושאין נשים האבן נישט געוואלט חתונה, התקינו מתקן געווען, שמניחין אותן בבית אביה, ועדיין כשהוא כועס עליה, האט ווייטער נישט געטויגט, אזוי ווי די מאן האט נישט געקענט צוקומען צו די געלט פון די כתובה, און ער איז געווארן אין כעס אויפן ווייב, אומר ער זאגט לכי אצל כתובתך, גיי דו דארטן ווי דיין כתובה איז, התקינו חכמים מתקן געווען שמניחין אותן בבית חמיה, וואס זיי אריינלייגן די געלט אין די כתובה פון די מאן אין הויז. עשירות, די רייכע פרויען, עושות אותה קלסת של כסף ושל זהב, האבן גענומען די טייערע, זיי האבן געהאט די טייערע כתובות פון אסאך געלט, האבן פון די געלט געמאכט אזעלכע baskets פון גאלד אדער זילבער צו האלטן דארטן זייער private זאכן. עניות, די ארעמע פרויען, היו עושות אותה עביט של מים רגליים, צו מאכן אזעלכע קליינע קופערנע כלים צו האלטן אין דעם זייערע זאכן. ועדיין כשכועס עליה, און ווען דער מאן איז געווארן אין כעס אויף זיין ווייב, אומר לה, פלעגט ער איר זאגן, טלי כתובתך וצאי, נעם דיר דיין כתובה, די געמאכטע כלי און גיי ארויס פון מיין הויז, עד שבא שמעון בן שטח, ותיקן האט געמאכט א נייע תקנה אז וואס? שיכתוב לה, מ'זאל נישט צוגרייטן פאר די ווייב מטלטלים זאלן דעקן די כתובה, נאר די מאן זאל פארשרייבן אין די כתובה, כל נכסי אחראין לכתובתה, אלע מיינע פארמעגנס זאלן זיין משועבד פאר איר כתובה. זאגט די הייליגע זוהר הקדוש, חלק ג', פרשת ויקרא, ה. עמוד בית. די זוהר הקדוש גייט רעדן דא פון די גרויסע ענין פון קרבנות, אז ווען מען מאכט קרבנות מאכט מען א יחוד פון קודשא בריך הוא ושכינתיה, און כדי צו קענען מאכן א יחוד דארף מען קענען זיין אין די מוחין, וויבאלד א מענטש וואס האט נאכנישט חתונה געהאט ווייסט נאכנישט, ער נאך ווען ער וועט ווערן עלטער וועט ער פארשטיין, אבער ער איז נאכנישט עלטער געווארן, און במילא איז וואס געשענט איז אז יחוד איז ביי אים נו יחוד, אבער א מענטש וואס האט שוין חתונה געהאט האט די השגות וואס דאס הייסט יחוד, איז במילא האט די אייבערשטער באשאפן די וועלט אזוי אז א מענטש איז נאר האלב. so איך ברוך השם אונז לעבן דא אין ישיבה איז דא א bunch מיט פלג גופות, so attention שדכנים, אויב עטץ האטס פלגתא גופתות זאלט עטץ ביטע זיך אנרופן דא, ווייל דא איז דא זייער זייער eligible חשוב'ע טייערע פלג גופות available, וואס זיי ווארטן און זיי זוכן אויף זייער אויף זייער אנדערע האלב, אויף דער better half ווי זיי רופן עס, און זיי ווילן אויכעט קענען מקריב זיין קרבנות און מקטיר זיין קטורת, אזוי ווי די צדיקים האבן אייביג געהאט די זכי' צו טון, איז במילא צו מיר זעהן דא אין זוהר אז כל זמן מען איז נאכנישט חתונה מען האט נאכנישט געטראפן די באשערטע, איז דאס איין זאך וואס מען האט נאכנישט קיין privilege צו קענען דאס טון, און אזוי ווי משיח גייט שוין קומען און מיר דארפן דאס טון, מיר דארפן ברענגען קרבנות און מקטיר זיין קטורת, במילא און אזוי ווי די אלע בחורים ווילן שוין זייער שטארק זיין די גאנצע גוף, א גוף השלם, במילא האב איך געהערט פון צדיקים וואס האבן געזאגט אז אז מען וויל שוין הייסט עס שוין אויכעט אזוי ווי מען איז א גוף השלם, ס'הייסט נישט, מען הייסט נישט קיין בעל מום. אבער דאס וואס די זוהר גייט דא רעדן, גייט מען רעדן פון איינער וואס איז נישט חתונה געהאט, הייסט א בעל מום, אדער נאכנישט קיין איש השלם, מיינט צו זאגן פון א מענטש וואס זיין רצון איז נאכנישט דא, ער וויל נישט חתונה האבן, ער האט, ער וויל נישט חתונה האבן, דער אייבערשטער זאגט, איך ווארט און איך ווארט אז זאלסט יא חתונה האבן, אבער דער מענטש זאגט, ניין, איך בין נישט, איך וויל נישט. אזא מין מענטש הייסט א בעל מום. אבער א מענטש וואס איז נאכנישט חתונה געהאט ווייל ער וויל יא, נאר ס'איז נאכנישט אנגעקומען די באשערטע, מיינט צו זאגן אז ער איז אויף די conveyor belt, ער ווארט נאר אז ס'זאל אנקומען דארטן. און בעזר השם יתברך ס'זאל זיין די באשערטע מינוט, אם ירצה השם, נאך אביסל וועל איך שוין נישט קענען זאגן attention שדכנים, ווייל מ'וועט שוין דארפן רעדן attention מוהלים, attention וויאזוי הייסט עס נאר, וויאזוי הייסט עס? דלות. יא דאס איז שוין נישט מיין ביזנעס but עפעס דארף מען דאס זאגן. שוין על כל פנים, מען דארף זיין גרייט שוין אז ס'קומט שוין די ישועה, כאטש די גאולה איז נאך נישט דא, זינגען מיר שירה, מיר זינגען שירה פאר אלעס וואס גייט צו זיין, פאם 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 כאטש די ישועה איז נאך נישט דא, זינגען מיר שירה. מיר זינגען שירה פאר אלעס וואס גייט צו קרוב זיין. דאס האט דעם צדיקים געטייטשט ואני בחסדך בטחתי, איך trust אזוי שטארק אין דיין חסד, אז יגל לבי, מיין הארץ פרייט זיך שוין יעצט בישועתך מיט דיין ישועה, כאטש מיין ישועה איז נאכנישט דא, but איך בין איך trust אזוי שטארק אז איך ווייס קלאר ס'גייט קומען, במילא בין איך שוין happy, איך בין שוין, איך מאך שוין יעצט א שמחה, מען גרייט זיך שוין אן, איך באשטעל שוין די music, באשטעל שוין די hall, באשטעל שוין אלעס, די שטריימל, די אטעמט אזוי, און עס פארט אזוי slow motion, אבער נאר די כלה מוז זיך אנרופן, רבותי כלות, וואס איז מיט ענק? וואס איז די געפעני נאכטס? Okay. זאגט די הייליגע זוהר הקדוש, תא חזי קום און זע בשעתא דבר נש מתקן עובדוי עלי דקרבנא, ווען א מענטש, אוי ווען א מענטש איז מתקן זיינע מעשים, דורך וויאזוי? דורך מאכן א קרבן, כולא אתבסם, איז עס א מורא'דיגע זאך, וואס געשעהט ווען א מאכט א קרבן? אלעס ווי אונז האבן שוין גערעדט, ס'גייט ארויף דאס, קרבן איז א לשון פון נענטער ווערן, קרבן, לקרבן, ער ווערט נענטער דורך דעם קרבן, די קרבן גייט ארויף די רויעך און די כח, און ס'ברענגט צוזאם אלע עולמות עליונים, אלע ספירות, אזוי ווייט אז אפילו די דינים וואס קוקט אויס שרעקעדיג און שלעכט זאך, אתבסם ווערט עס געשמעקט אזוי ווי א מענטש וואס וואס נארמאל ווען ער לויפט וואלט ער געהאט א שלעכטע גערוך, אבער וואס טוט ער ער לייגט ארויף cologne, ער לייגט ארויף perfume, ער לייגט ארויף א גוטע deodorant, אפילו ער איז געלאפן אויף דאס, שמעקט ער נאך אלץ גוט. די זעלבע זאך איז אויך דא, אז אפילו דינים וואס קוקט אויס שרעקעדיג, איז עס, ווערט עס אזוי זיס, אז מען זאגט קריבי לי חזי חילי, דלית דינין דתקיפין, ס'איז נישטא קיין שווערע דינים, ס'איז אלעס זיס, ס'איז אלעס געשמאק. וויאזוי געשענט עס? דורכ'ן קרבן. ואתקרב, און ס'ווערט נענטער ואתקשר, ס'ווערט אנגעקניפט דא בדא ביחודא שלים, מיט א גאנצן יחוד, דקודשא בריך הוא ושכינתיה, הדא הוא דכתיב, וועגן דעם שטייט אדם כי יקריב מכם, עס איז מקריב זיין פון ענק, עטס נעמטס פון ענק און עטס איז מקריב זיין, כי יקריב לקשרא מילין כדחזא, צו קענען connect ן אלע די זאכן אזוי ווי עס דארף צו זיין. זאגט ער א אינטערעסאנטע זאך, זאגט ער, שטייט אדם כי יקריב מכם, עפעס וויל ער מיר זאגן מיט דעם ווארט אדם, תא חזי קום און זע, אדם כי יקריב, שטייט א מענטש זאל מקריב זיין, פון דעם לערנט מען ארויס אז ס'מוז זיין א complete man. דאס מיינט צו זאגן, ווען מ'לאנג נאכנישט חתונה געהאט, איז מען נאך האלב, מען ווארט נאך אויפן צווייטן העלפט, און וויבאלד מען איז נאכנישט complete, ווערט עס אנגערופן כאילו מען איז א בעל מום, נישט חלילה אז מען איז א בעל מום, אזוי בעל מום, ס'פעלט נאך דער חלק פון דיך, א מענטש איז complete, ווייסט ווען? you know how you feel complete? ווען דו האסט שוין א צווייטע חלק. ווען א מענטש ווערט א חתן פארוואס איז ער אזוי happy? סתם אז ער קען אויסטיילן cigarettes? פארוואס טיילט מען cigarettes? אפשר טאקע וועגן דעם, מ'קען ברענגען דאקטוירעס, but איך ווייס נישט. פארוואס איז די גאנצע זאך מ'ווערט א חתן, אז מ'זאל קענען שרייבן, מ'זאל קענען ווארפן tissues אין מאנרא? מ'טוט עס נאך היינט? אין מיינע צייטן פלעגט מען ווארפן tissues אין מאנרא ווען מ'געווארן א חתן, מ'האט גענומען rolls מיט tissues ארויסגעפלויגן אויפן paper, ווייל דאס איז געווען, עס איז נאך געווען ביליגער דעמאלטס, I guess. אבער די שמחה איז געווען, אויב מ'איז א יונגע בחור און מ'פלעגט, כ'בין א חתן, מזל טוב, yay, וואס איז? כ'גיי מיט די שפילער און כ'גיי מיט די זינגער, ער כאפט נאך נישט וואס גייט פאר. א בחור וואס איז שוין mature, איינער ווייסט אז ער גייט חתונה, ווייסט ער גייט בויען א שטוב, ער גייט זיך connect ן מיט איינעם און ער גייט ברענגען און bring out the best of each other און complete ן די מענטש אויף אזא מין שלימות אז דאס וועט אליינס זיין די idea פון יקריב מכם קרבן. א מענטש נעמט ארויס פון זיינע בעסטע qualities פון זיך און איז מקריב און ברענגט עס נענטער צו א צווייטן, יענער טוט די זעלבע זאך צו דיר, דאס ברענגט קרבן, מען ווערט נאנטער איינעם צום צווייטן, און ס'ווערט איינס. So דאס איז אדם. אדם מיינט צו זאגן א מענטש וואס איז complete. זאגט ער יעצט מיט דעם אזוי, תא חזי אדם כי יקריב ווען א מענטש איז מקריב לאפוקי מאן דלא אתנסב, דא רעדט מען נישט פון איינער וואס האט חתונה, איינער וואס האט נישט חתונה געהאט, ווייל איינער וואס האט נאכנישט חתונה געהאט, דהא קרבניה לאו קרבן, זיין קרבן איז נישט קיין עכטע קרבן because ער ווייסט נישט וויאזוי וואס די connection איז. וברכאן לא משתכח לגביה, די ברכות וואס קומען אן ביי די ברכות וואס קומען אן ביי אזא קרבן, געפינען זיך נישט ביי אזא איינעם וואס האט נישט חתונה לא לעילא ולא לתתא, נישט אויבן נישט אונטן. ווייל ס'שטייט דאך אין גמרא, השוה בלא אישה, השוה בלא ברכה, האט ער נישט קיין ברכות, וואס הייסט? ווייל ער קען נישט connect ן צו די completeness וואס א קרבן ברענגט, און אזוי ווי ס'שטייט אין ממש דכתיב אדם כי יקריב שאני הכא דלא איהו אדם, א מענטש וואס האט נאכנישט חתונה געהאט הייסט נאכנישט ווערן אנגערופן אדם ווייל ער איז נאכנישט complete, און אזוי ווי ס'שטייט אין די אין די חומש, ווער געדענקט, זכר און נקבה בראם ויקרא את שמם אדם, אז די אייבערשטער האט באשאפן זכר און נקבה, דאס איז איינס, און דאס ווערט אנגערופן אדם, נאכדעם האט מען עס צוטיילט, די מאן גייט דרייט זיך אין חדר, אין ישיבה, און ער ארבעט זיך אויס זיין אופן, פרוי ארבעט זיך אויס, נאכדעם שטעלט מען זיי צוזאם און מען גייט what? How? אה ווייל אונז זעמיר שוין געווען אמאל complete, דאס איז געווען דאס איז מיין מיין האלב וואס איך האב געזוכט אזוי שטארק, אזוי ווי איך זאג אייביג, יעדער בחור פון די בר מצוה זאל מתפלל זיין פאר זיין כלה, חוץ פון דעם וואס ער איז מתפלל פאר זיך און זיין טאטע מאמע און פאר זיין family, זאל ער ביי יהי לרצון אינזין האבן אויך מיין כלה זאל זיין happy אין איר school, זאל זיין happy אין ישיבה, איך מיין אין איר קעמפ, און זי זאל זיין צופרידן אין איר ארבעט, און קיינער זאל נישט האבן קיין קיין קיינער זאל נישט טון קיין שלעכטס, קיינער זאל נישט אוועקנעמען פון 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 די באוויסטזיין, יעדער איינער זאל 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 זי זאל אויפוואקסן געזונט, א געזונט און שטארק, און די זעלבע זאך איז די מיידל מתפלל אז די בחור זאל אויפוואקסן ערליך און גוט און געשמאק, קיינער זאל נישט טשעפענען און קיינער זאל נישט abuse ן און קיינער זאל נישט טוען קיין שלעכטע זאכן, און אז זאל זיין געזונט און שטארק, אזוי ווען מען טרעפט זיך, מען זיצט ביי די show, כאטשיג דו זעסט איר נאר פאר פינף מינוט, און געסט א קוק אן, און אויב דאס איז די באשערטע זאגסטו wow, ווייסט ווי לאנג איך דאווען שוין פאר דיך? איך מיט דיך אונז קען מען זיך שוין פאר יארן, ווייל מיינע תפילות האבן זיך שוין אזוי לאנג צוריק connected מיט דיך, און זי קען זאגן די זעלבע זאך, דו ווייסט ווי לאנג איך בין שוין connected מיט דיך, איך האב שוין אזויפיל געדאווענט פאר דיך. איך האב עס אמאל געזאגט אין א ישיבה ערגעץ אין איינע פון די שיעור ד', so גייט זיך רופן איינער פארן צווייטן, יא דו דארפסט מתפלל זיין, דארפסט מתפלל זיין אז דו דארפסט נאך מתפלל זיין פאר דיין שוויגער אז דיין כלה זאל געבוירן ווערן, ס'איז אזא מין זאך, זיי האבן זיך געטשעפעט אזוי. על כל פנים, מען דארף מתפלל זיין, מען דארף אייביג אינזין האבן, אפילו דו קענסט איר נאכנישט, דו ווייסט נישט ווער זי איז, אבער מען קען שוין דאווענען. פארוואס? ווייל זי איז שוין דיינס, דו ווייסט נאר נישט ווער ס'איז, אבער זי exist ערגעץ, און זי דרייט זיך ארום, און זי זאגט אויך יעצט תהלים אז זי זאל דיך טרעפן. מען דארף נאר צווישן די maze זיך צוזאמטרעפן. Attention שדכנים, דאס איז ענקער דזשאב. זאגט די גמרא, זאגט דער הייליגער זוהר ווייטער. שאני הכא דלאו איהו באדם ולא בכללא דאדם איהו, ער ווערט נאכנישט אנגערופן אדם ווייל ער האט נאכנישט געטראפן זיין באשערטע, ושכינתא לא שריא עלוי, און די שכינה רוהט נאכנישט אויף אזא מין, אויף א פלג גופא, אויף א אופן אזוי ווי ביי א גאנצע, ווייל ס'איז נישט דא דער יחוד. בגין דאיהו פגום, ממילא ווערט עס אנגערופן פגום ווייל ס'פעלט נאך, ואיקרי בעל מום, ס'ווערט אנגערופן בעל מום ווייל ס'פעלט נאך מיין most important part אין מיין life. ומרא דמומא אתרחקא מכולא, און א בעל מום איז ווי דערווייטערט פון די גאנצע קרבנות זאכן, און פון פון כל שכן למדבחא, פון די מזבח זיין לקרבא קרבנא, צו מקריב זיין קרבנות. און פון ווי ווייס איך דאס? והא נדב ואביהוא אחיכם. די גרעסטע ראיה איז נדב ואביהוא זענען געווען סינגל, געווען צדיקים קדושים עליונים. אבער וויבאלד זיי זענען געווען סינגל, דכתיב וואס שטייט דארטן וואס איז געשען? זיי האבן געברענגט א קרבן, ותצא אש מלפני השם. ס'איז אש, ס'איז ארויסגעגאנגען א פייער פון פארן אייבערשטן, בגין כך כתיב אדם, וועגן דעם שטייט אז א מענטש, א complete מענטש, כי יקריב מכם קרבן השם, אדם דאשתכח דכר ונוקבא, ווען מ'רעדט פון א אדם מיינט מען צו זאגן א זכר מיט א נקבה צוזאמען, האי חזא, זיי זענען ראוי לקרבא קרבנא דא, צו מקריב זיין דעם קרבן, ולא אחרא, און נישט אן אנדערע וואס איז נאך נישט חתונה געהאט. ואמר רב אבא, אף על גב דקמילא נדב ואביהוא במינא אחרא, כאטשיג מ'זעט אין אנדערע מפרשים און אנדערע sources זעט מען אונז אז נדב ואביהוא האבן געהאט נאך אסאך reasons פארוואס זיי זענען געהארגעט געווארן, הכי ודאי ס'אמת, אבער דאס איז זיכער קלאר, אבל קטורת עילאה מכל קרבנן עלמא, ווייל די קרבנות טאקע זענען זייער הויך, אבער קטורת האט מען שוין געלערנט איז נאך העכער פון אלע קרבנות, דעליה אתברכן עילאה ותתאה, דורך דעם ווערט געבענטשט אויבן און אונטן, וקרבנא דא דאיהו לעילא מכל קרבנן דלא אתחזון אינון לקרבן, און דער קרבן וואס איז העכער פון אלע קרבנות, זענען זיי נישט ראוי מקריב זיין, דהא לא אתנסיבו, ווייל זיי האבן נאכנישט חתונה געהאט צו קיין פרוי, לקרבנא לא אתחזון, פאר קרבן זענען זיי נישט ראוי, כל שכן למילין עילאין, צו אזעלכע העכערע זאכן דאתברכן על ידייהו וואס ווערן געבענטשט דורך זייערע הענט, דאס אליינס איז זיכער אז זיי קענען נישט טון. ואי תימא אז דו'סט פרעגן, ותצא אש מלפני השם ותאכל אותם אמאי, פארוואס דארף מען אזוי שטארק באשטראפן? אזא מין שטראף זאל מען געהארגעט ווערן פאר דעם? לבר נש איז דא א משל צו א מענטש דאתא קמי מטרוניתא, די אמאליגע צייטן איז געווען די קעניג האבן געוואוינט אין איין פאלאץ, די queen האט געוואוינט אין אן אנדערע פאלאץ, און ווען האבן זיי זיך צוזאמגעקומען? איז געווען א מורא'דיגע event אז די מאן איז געקומען צו די פרוי, צו די queen, האט די queen געמאכט א גאנצע welcome, א גאנצע ברוכים הבאים אז די מאן גייט קומען, ס'איז געווען א מורא'דיגע event אז די צוויי גייען צוזאמקומען און ס'איז געווארן א יחוד. so עס מיינט צו זאגן אז ס'איז נישט געווען אזוי יעדן טאג עס איז געווען שכיח, ס'איז געווען אזא event אז די מלך גייט קומען פאר די מלכה, און ווען די מלך איז געקומען פאר די מלכה האט מען געדארפט א חשוב'ע שר, איינער וואס פארשטייט וואס דאס איז, האט געדארפט מיט א העכסטע חשיבות קענען מודיע זיין פאר די מלכה אז די מלך גייט קומען דא. וואס איז טאמער עס קומט עפעס אזא מין איינער וואס איז פארשטייט נישט אין די זאכן און גייט קומען זאגט פאר די מלכה, די מלך קומט, דו מוזט דיך אנגרייטן. און די מלכה קוקט אן, יא? און זי הייבט אן אנצוגרייטן, און די מלך זאגט, דו ביסט געגאנגען זאגן פאר דעם? דו ביסט געגאנגען זאגן? דו ווייסט אפילו נישט וואס פון וואס מען רעדט דא און דו ביסט געגאנגען זאגן? okay, איך גיי נישט יעצט, cancel, abort, abort, abort. meanwhile, די די queen האט אנגעגרייט די גאנצע זאך, און זי ווארט און זי ווארט, און there's nothing, דער מלך קומט נישט. so איז basically וואס געשענט איז דאס איז נאר א משל פון א מלך בשר ודם, but אין העכערע וועלטן מיינט עס אויכעט אין א אופן אז א אז דאס איז אלעס א גאנצע סיסטעם פון alignment, ווען מ'דארף align ען די זאכן, ס'דארף זיין, דער שליח דארף אייביג זיין ראוי צו דעם צו קענען פארשטיין וואס דא גייט פאר. וואס איז למשל לבר נש דאתא קמי מטרוניתא, א מענטש וואס איז געקומען צו א מלכה לבשר לה, צו איר מבשר זיין דהא מלכא אתי לביתה אז דער מלך קומט צו איר הויז, וישרי בה במטרוניתא למחדי עמה, און דער מלך וועט קומען מיטן קעניגן זיך צו פרייען מיט איר, אתא לקמי מלכא זי וועט קומען פארן קעניג, חמא מלכא, האט דער קעניג געזען ההוא בר נש, דער מענטש, דאיהו מרא דמומין איז דאך א בעל מום. אמר מלכא, לאו הוא יקרא דילי, ס'איז נישט קיין כבוד פארן מלכות, דעל ידוי, ווייל דורך זיין הענט, דורך אים, דהאי פגם וואס ער איז נאך א, ער האט דאך א פגם, because ער איז נישט ראוי פאר דעם, איהו למטרוניתא, ער איז ארויפגעגאנגען צו דעם queen, אדהכי אתקנת מטרוניתא, meanwhile האט די queen אנגעגרייט ביתה איר הויז למלכא פארן קעניג, כיוון דחמאית למלכא, הוה זמין למיתי לגביה, אזוי ווי די קעניג האט געזען אז. האט ער זיך געגרייט צו למעשה כי דחמאית מלכא זמין למיתי לגביה. די קעניג האט געזען אז די קעניג גרייט זיך צו קומען צו איר, וההוא בר נש גרם לסתלקא מלכא מינה, און דער מענטש האט גורם געווען אז די מלך גייט נישט קומען. because ער איז געווען דער שליח דא. כדין פקידת מטרוניתא די queen ווערט אויפגערעגט און זאגט אזיינס, אראפ מיטן קאפ! קטלא הוא בר נש דער מענטש איז נישט ראוי צו לעבן because ער האט געמאכט אזא מין חילול המלכות. און דאס איז געווען מיט נדב ואביהוא. כך בזמנא דעלו נדב ואביהוא די זעלבע זאך איז ווען נדב ואביהוא זענען ארויפגעגאנגען קטורת בידייהו זיי האבן געהאלטן קטורת אין זייערע הענט חדות מטרוניתא! האט זיך די מלכה די מטרוניתא זיך געפרייט ואתתקנת לקבליה מן מלכא און זי האט זיך געגרייט צו מקבל זיין פונעם מלך, כיוון דחמא מלכא אינון גברין פגימין מרי דמומין, אזוי ווי דער מלך האט געזען די מענטשן זענען נאך בעלי מומים, ווייל ס'האט זיי נאך געפעלט, זיי זענען נאך נישט געווען חתונה געהאט, לא בעא מלכא, האט דער קעניג נישט געוואלט, דעל ידייהו ייתי למישרי עמה, אז דורך זיי זאל קומען די רוען מיט איר, ואסתלק מינה און זיך אפגעטון פון איר. כד חמת מטרוניתא ווען די מלכה האט געזען דבגיננהון אז וועגן זיי. אסתלק מלכא מינה האט דער מלך אוועקגעגאנגען, מיד אטאמאטיש איז געשען די result, ותצא אש מלפני השם ותאכל אותם עס איז פארלענדט, ווייל דא בגין דמאן דלא אתנשי פגם, ווייל נאכנישט געווען חתונה געהאט, ווערט עס אנגערופן אז עס פעלט נאך פון אים. מרא דמומין קדם מלכא, פארן קעניג הייסט עס נאך בעל המומין, ווייל דער אייבערשטער וויל אז זיי זאלן זיין חתונה געהאט, דער אייבערשטער וויל זיי זאלן זיין גאנץ, ווילאנג זיי זענען נאכנישט גאנץ, it's incomplete. קדושה דמלכא אסתלק מינייהו. די הייליגקייט פונעם קעניג ווערט אפגעטון פון זיי ולא שרי בפגימה, און ער קען נישט רוען דארטן ווען ס'פעלט נאך ווייל דא ווייל דא כתיב וועגן דעם שטייט אדם כי יקריב מכם קרבן מאן דאיקרי אדם ווער איז אדם יקריב ער זאל מקריב זיין מאן דלא איקרי אדם לא יקריב ממילא דאס איז איינע פון די זאכן וואס די אייבערשטער sort of באצווינגט אז דער מענטש זאל נישט בלייבן single so פארשטייט זיך וואס טוען די בחורים אה איך וויל אויך ווערן נענטער צום אייבערשטן איך וויל ברענגען קרבנות אז דו ווילסט מיינט צו זאגן אז דו ביסט שוין דארטן. דאס וואס מ'רעדט איינעם בעל מום, מ'רעדט מען נאר פון איינער וואס זאגט נע, כ'האלט נישט ביים חתונה האבן, ס'איז מיר גוט אזוי. זעט זאגט דער אייבערשטער נא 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 נא, דו הייסט א בעל מום ווייל ביסט נאך א פלג גופא. אבער פאר די אלע אנדערע בחורים וואס זענען שוין גרייט חתונה צו האבן, זיי דארפן נאר אז די מלכה, זיי דארפן נאר די queen, די כלה, זאל זיך reveal herself, זי זאל זיך באווייזן, און נאכדעם זענען זיי גלייך גרייט, זיי האבן שוין א טעלער אין די האנט, זיי ווילן עס שוין צעברעכן, זיי זוכן נאר פאר וועמען, אויף וועמען זאל איך עס צעברעכן? די מזל טוב, קרום, סימן טוב ומזל טוב יהיו לנו כל ישראל, אמן, אלע פלגי גופות זאלן שוין ווערן גאנץ, און אלע מיידלעך וואס watch ן די שיעור, אפשר שיקט איר שדכנים, זאלט עטס נאכפרעגן, ווייל דא דא עכט גוטע בחורים, און אזוי טוט צאם וואס איז עס קאסט מיט די בשעה, okay. זאגט דער הייליגער רמב ם, הלכות מעשה הקרבנות פרק א', כל קרבנות היחיד, חייב באחריות'ן און באחריות נזקיהן. אלע קרבנות וואס א יחיד דארף ברענגען, אויב ער האט אפגעשיידט א בהמה פאר די קרבן און די קרבן איז פארלוירן געווארן אדער גע'גנב'ט געווארן אדער געשטארבן, דארף ער ברענגען א אנדערע קרבן. און אויב ער האט אפגעשיידט וויין און אויל, דאס איז נזקיהן, יא, און מעהל וואס מען דארף די קרבן, און ס'איז גע'גנב'ט געווארן און פארלוירן געווארן, מוז ער ברענגען א אנדערע, חוץ מן הנדבה. אויב א מענטש האט געזאגט אויף א בהמה, די בהמה זאל זיין א קרבן, און די בהמה איז פארלוירן געווארן, דארף ער נישט ברענגען קיין אנדערע שטותים. וכל קרבנות הציבור אינו חייבין באחריותן. אויב ס'איז פאר ציבור דארף ער נישט זיין responsible פאר דעם. ער דארף נישט ברענגען קיין אנדערע. ולא באחריות נזקיהן, און די זעלבע זאך וויין און אויל און מעהל. ואם קרב הזבח חייבין באחריותן אחריותן. אויב מ'האט שוין יא די קרבן ציבור מקריב געווען, און די וויין מיט די מעהל אויל זענען נישט דא, מוז די ציבור ברענגען אנדערע אויל און וויין און מעהל. וקרבן יחיד שקבעו לו זמן, קרבן יחיד וואס האט באשטימטע צייט ווען מ'זאל מקריב זיין, הרי כקרבן ציבור ואינו חייב באחריותו. סעיף ב' אדער משנה ב' אדער הלכה ב', החטאת באה מחמשת המינים האלה, מן הזכרים ומן הנקבות, מן הגדולים ומן הקטנים, האשם אינו, ארי איך האב פארגעסן דא? sorry, כל עולת בהמה אינה באה אלא מן הזכרים בלבד, והיא באה מן הכבשים ומן העזים ומן הבקר בין גדולים ובין קטנים, מן התורים פון די טערקל טויבע און בין יאיר פון די יונגע, ואחד מהן הזכר והנקבה. חטאת באה מחמשת המינים האלה מן הזכרים ומן הנקבות מן הגדולים ומן הקטנים. ד. האשם אינו בא אלא מזכרי כבשים בלבד נאר פון די זכרים פון די כבשים, יש אשם בא מגדולים מין זה, ויש אשם בא מן הקטנים. זאגט דער מוסר רבי חיים וויטאל שער הקדושה חלק ב' שער ה'. גיחזי, גיחזי איז נישט, לא נטרד איז נישט פארווארפן געווארן אלא מפני ששיקר בשם אלישע, ווייל ער האט געזאגט ליגנט אין נאמען פון אלישע, דא גייט ער רעדן וועגן די ענין פון keep ן your word pure און נישט זאגן קיין ליגנט און נישט רעדן קיין פאלשקייט. אמנון כיזב לתמר, אמנון ווייל ער האט געזאגט ליגנט צו תמר ונהרג איז וועגן דעם געהארגעט געווארן. רוחו של נבות. די נשמה פון נבות היזרעאלי, נטרד וועלכע איז געהארגט געווארן במחצית של דיבור כזב, ודורך אחאב איז פארטריבן געווארן פון איר ארט אויף יענער וועלט, נאר ווייל ער האט געזאגט ליגנט שנאמר וואס עס שטייט, מי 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 יפתה את אחאב, דער אייבערשטער האט געזאגט, ווער וועט איבעררעדן דעם אחאב זאל גיין מלחמה האלטן מיט ארם, האט די נשמה פון נבות געזאגט, איך וועל גיין זאגן א ליגנט אז ער וועט געווינען די מלחמה, האט דער אייבערשטער געזאגט צו די נשמה פון נבות, צא גיי ארויס, צא ממחיצתך, עס מיינט גיי ארויס פון דעם פלאץ ווי איך, ווי דער אייבערשטער רוהט, ווייל ער האט געזאגט ליגנט צו אחאב. אמר רב הונא, די ווען ער זאגט לא גלו ישראל מארצם, די אידן זענען נישט פארטריבן געווארן פון זייער לאנד, אלא על שעברו הפסוק, זיי האבן עובר געווען אויפן פסוק וואס שטייט מדבר שקר תרחק. זאלסט זיך דערווייטערן פון זאגן ליגנט, ואמרו רבותינו ז"ל, לא חרבה ירושלים, די ירושלים איז נישט חרוב געווארן, נאר ווייל ס'איז נישט געווען דארט קיין אמת'ע מענטשן, עס מיינט ערליכע מענטשן וואס רעדן נאר אמת, בספר הזוהר שטייט, בזמנא דשקר דאיהו סמך מם שלטא, די צייט וואס די פאלשקייט, עס מיינט די סמך מם געוועלטיגט אויף די וועלט, כתיב שטייט ותשלך אמת ארצה, עס האט אראפגעווארפן די אמת'ע ערד ודא גרם און דאס האט גורם געווען חורבן בית ראשון ושני. ואמרו רבותינו ז"ל על שלשה דברים העולם עומד, על הדין ועל האמת ועל השלום, און כתיב און שטייט אין פסוק, השם מי יגור באהלך, גאט ווער קען וואוינען אין דיין געצעלט, ודובר אמת בלבבו, א מענטש וואס רעדט אמת אין זיין אפילו אין זיין הארצן, אף מה שחשב בלבבו צריך לאמת אותו במעשה, אפילו וואס ער האט געטראכט אין זיין הארץ, טוט ער עס מיט א אמת און ער ענדערט נישט, כמו ער ענדערט נישט, כמו שאמרו רבותינו ז"ל, בעובדא דרב ספרא, ס'איז געווען א מעשה דארטן מיט רב ספרא וואס האט געוואלט פארקויפן זיין אייזל, אינמיטן ווען ער האט געליינט קרישמע איז געקומען צו אים א מענטש און פארגעלייגט א פרייז פאר דעם אייזל, אבער וויבאלד רב ספרא האט אים נישט געענטפערט ווייל ער האט געהאלטן מיטן ליינען קרישמע, האט דער מענטש געמיינט אז פארוואס ענטפערט ער אים נישט, ווייל ער וויל א גרעסערע פרייז, האט ער אים געזאגט א העכערע פרייז פאר דעם אייזל, אבער ווען רב ספרא האט געענדיגט ליינען קרישמע האט ער נישט געוואלט נעמען די העכערע פרייז, נאר די ערשטע number וואס ער האט פארגעלייגט, ווייל אין הארצן האט ער שוין באשטימט דעמאלטס אז ער וויל עס פארקויפן, דאס מיינט ודובר אמת בלבבו, כתיב שטייט אין פסוק, תורת אמת היתה בפיהו, ועוולה לא נמצא בשפתיו, די אמת'ע תורה, די תורה פון אמת, איז געווען אין זיין מויל, ועוולה לא נמצא בשפתיו כי מלאך השם צבקות הוא, ווייל ער איז ווי א געטליכע מלאך. ברוך השם לעולם און עולם אמן ואמן.